Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te leh 4 maˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ Heˍbronˍ venˇ hk'aw Daˍviˆ geh hpawnˬ laˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te chehˇ htaˇ, nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ shiˍ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ Heˍbronˍ venˇ lo Daˍviˆ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ geh shaˉ caˆ te leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ peuˬ leh, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ 40 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, tzuhˬ tiˉ dawˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Tzuhˬ tiˉ dawˬ chehˇ ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e ve awˬ pa geh uiˍ la ve pa taw, yawˇ nehˬ a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, awˬ pa hk'e le mvuhˇ htiˇ la ve aꞈ taˍ leh, tzuhˬ dawˬ ve mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ maˇ uiˍ sheˍ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o maˇ heˆ. Tzuhˬ k'oˆ ve a k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, shuˉ kaꞈ maˇ dawˬ, hpfuhˇ kaꞈ maˇ behˇ ve ceh tiˉ mehˇ sheˍ. Tzuhˬ dawˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le te leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ nyi leh, nyi ma hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi kuˬ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui nehˬ meh, yehˬ kaꞈ chi teˇ yehˬ tiˉ chehˇ ve, awˬ pa kaꞈ chi teˇ g'aˇ tiˉ ve, awˬ pa ve taˇ heˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ te chehˇ ve a mawˬ a ve, hk'aˬ nyi chi nyi gaˬ choˬ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve, hk'e kaꞈ nawˬ hui nehˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ ve taˇ heˆ chi awˬ peu daꞈ jaˇ neˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Chi hk'e le ve awˬ pa geh chi hk'e le ve henˇ yuˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, tzuhˬ dawˬ paˍ awˬ pa geh tzuhˬ dawˬ ve ceh tiˉ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Tzuhˬ maˇ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, tzuhˬ dawˬ paˍ awˬ pa geh tzuhˬ dawˬ ve aꞈ henˇ yuˬ k'o maˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, tzuhˬ maˇ dawˬ lehˬ tzuhˬ maˇ dawˬ k'o daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ k'aꞈ 24 naˍ riˍ hk'a shuˍ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le, laꞈ k'aˉ bon nyi maˬ awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ shiˍ nawꞈ ve, toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ g'a ve te puiˉ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve, paw sha la ve, uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, maˇ uiˍ maˇ mvuh la haꞈ g'awˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'a shuˍ ve awˬ bon g'a ve kaꞈ hk'a shuˍ maˇ hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le hpuiˇ nyiˇ hkeh cheꞈ daꞈ chehˇ ceˇ. Na-e ve teˇ hkeh leh hpuˉ-e ve teˇ hkeh cheꞈ daꞈ chehˇ ve. Na-e ve teˇ hkeh g'a laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, haiˬ ve htaꞈ tiˉ dawˇ leh haiˬ ve htaꞈ te tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpuˉ-e ve teˇ hkeh lehˬ yawˇ g'a k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi nyiˇ hkeh hk'aˬ ve teˇ hkeh g'aˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ ve aꞈ tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi uiˍ la mvuh la ve daꞈ la ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a poˍ shaˍ lonˉ ca leh maˇ suh sheˍ htaˇ hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ teˇ maˬ ngaˬ dawˇ nawˇ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ yehˬ k'a nyiˇ maˬ chi awˬ kuˬ caˍ ve ceˇ. Teˇ yehˬ chaw aˬ htoꞈ ma awˬ chiˉ te-a le. Heh puiˉ hk'aw lo heh vaꞈ bawehˇ laˇ leh ha vaꞈ oˉ k'oˍ guiˬ cawˇ-a ve k'oˆ ve, teˇ yehˬ k'o, awˬ chiˇ maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ hk'e kaꞈ nawˬ laˬ ve pa taw nawˬ aꞈ caˍ laˇ gaˇ jaˇ leh g'aˇ uˉ hu-a ve, nyiˇ yehˬ nyiˇ yehˬ kaꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ. Maˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'aˬ ve teˇ yehˬ k'ai tuˬ fuiˍ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ huˉ nehˬ g'awˬ-a nyi, a shu g'aˇ k'o, chi ve geh caˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ. G'awˬ tcuh leh yawˇ nyi ma hk'aw vaꞈ shaˍ cawˇ ve caˇ gaˇ htaˇ, vaꞈ shaˍ cawˇ ve g'awˬ paˉ awˬ g'aˇ piˇ k'ai leh, vaꞈ shaˍ cawˇ ve paˉ ca caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ a poˍ hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ maˍ laˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo te cawˇ ve maˇ te cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh k'ai puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e le ve chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ g'a te taˉ ve awˉ lawˉ peuˬ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇ nehˬ awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn hk'a shuˍ ehˍ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ Sawˉluꞈ maˇ k'oˆ, Daˍviˆ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ ceh tiˉ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ceh tiˉ naˍ manˇ pfuhˍ leh leuˆ yuˬ a ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ceh tiˉ naˍ manˇ pfuhˍ leh leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ shonˇ ve jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'aˇ ve yawˇ k'ai ve jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ htawˇ, Daˍviˆ awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ yawˇ huiˉ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ shuˍ daꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ huiˉ nehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ nehˬ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Oˇ ve a shu le k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ laˬ leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ hkehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve Sawˉluꞈ kawˆ ve yoˬ. Ca bawˆ-e maˇ haˆ. Nawˬ hui a shu bawˆ-e haˆ le, a shu k'ai haˆ le k'oˆ ve, Sawˉluꞈ kawˆ ve maˇ bawˆ-e haˆ. Canˇ paˍ chi htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a ve Daˍviˆ chi awˬ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve a shu le. Chi ve htaꞈ ngaˬ ca tawˍ daꞈ-e tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ jaw hpaw tuˬ coˇ caˇ kaꞈ, Daˍviˆ chi awˬ tawˍ daꞈ tuˬ coˇ caˇ ve k'oˆ ve, yawˇ hui ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ chi hk'e peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ g'aꞈ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma le. Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ jawˇmawˇ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ leh g'aˇ tuˬ ve maˇ g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ a nyi k'o maˇ shiˍ. Tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na tuˬ ve kanˉ awˬ Saˍmo-eˍlaˆ ve kanˉ. Chi pa taw yawˇ oˇ ve htaꞈ lawˬ a ve, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ laˬ mawˬ, maˇ laˬ mawˬ pa taw yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le. Shiˍ gaˇ jaˇ pa taw haˆ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ na ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui Saˍmo-eˍlaˆ gaˬ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, nawˬ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ nawˬ te ve le. Nawˬ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nawˬ ve aˉ yaˇ nawˬ ve k'aw jaw htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ chi maˇ na. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha geh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ maˇ te tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ, Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le. Yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ g'aw nyi leh yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaꞈ kuiˬ, ngaˬ ve yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi yoˬ, ngaˬ yaꞈ yeunˇ ve yoˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw yawˇ shonˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. K'o, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ haˉ chawˇ te leh yaˇ hui ve. Chi pa taw Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ yawˇ awˬ hk'aˇ gu leh te ve. Oˇ hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ te ve, ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ laˬ ve, laꞈ naw juˇ a leh tawˇ hteˇ maˇ yaw. Jawˇmawˇ chi hk'e ve htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e g'a te yaw tuˬ ve Naˍtanˍ shiˍ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ geh lo yawˬ ehˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve, yawˬ ehˉ kaꞈ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ ehˍ, yawˇ ve yaˇ miˇ hk'a shuˍ ehˍ shawˍ leh, lehˬ yawˇ ve yaˇ geh chehˇ ve, yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve, yawˇ haꞈ shaˉ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ paw sha jaˇ ve chaw geh lo hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha paˍ chi yawˇ ve yawˬ ehˉ chi maˇ tiˇ caˍ gaˇ leh, oˇ haˍ g'awˇ yaˇ ve teˇ hkeh tiˉ ve yawˬ ehˉ htaꞈ ca yuˬ leh, tiˇ caˇ sheˍ ve yoˬ, tiˇ caˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve chaw cawˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ Daˍviˆ caˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw a shu le suh keunˍ ve yoˬ. Teˇ pun te yaꞈ k'o awˇ pun kaꞈ yawˬ keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍtanˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ miˇ ma hk'a biˇ piˇ ve, maˇ lawꞈ sheˍ k'o k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve, hk'e kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh. Nawˬ ve maꞈ poˍ liˇ yaꞈ htaꞈ suh tuˬ te yawˇ ve miˇ ma htaꞈ nawˬ heuˆ ve, nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hkunˉ hkanˇ Daˍviˆ chi htoꞈ ma te le. Ngaˬ Jawˇmawˇ ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ chehˇ. Yawˇ aˉ poꞈ tzuhꞈ suhˍ leh meh htuˉ pui hpa veuꞈ deh leh laꞈ haˉ miˬ chaˇ awˬ mui leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ sheˍ ve yoˬ. Chi mvuh liꞈ 50 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkunˉ hkanˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ gu ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shonˇ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ piˇ lawˬ ve le k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te uiˍ la mvuh la leh daꞈ la ve awˬ bon ngaˬ hui g'a maˇ na. Chi pa taw Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve awˬ vuiˬ maˇ yuˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ co Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ g'a kuˬ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a kuˬ tawˆ htaˇ G'uiˬsha maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ chi pa taw awˬ leh meuˇ Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ tawˆ htaˇ chi teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve, Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ awˬ hk'eun k'awꞈ ca ve, chi ve teˇ hk'eun oˇ ve teˇ hk'eun awˬ leh meuˇ k'awꞈ kuˬ k'awꞈ kuˬ leh Kiˇshaˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve, oˇ kaˬ lo k'awꞈ kuˬ tawˆ la oˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Sawˉluꞈ hk'aˬ k'ai le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Sawˉluꞈ chi jawˇmawˇ te tcuh la ve kawˇ leh oˇ hk'e awˬ ceuˬ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve ceh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ jaˇ ve, maˇ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Ca lo Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Nyi ma maˇ zuhˬ. Nyi ma maˇ zuhˬ. Kiˬ jaˇ moˇ jaˇ a ciˉ kaꞈ law maˇ g'a ve, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ laˬ sheˍ ve, tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ ve shaˍ ve kaꞈ maˇ na, maˇ law chehˇ ve, yawˇ tuˉ taˇ peuˬ leh Saˍmo-eˍlaˆ gaˬ la ve, teˇ hkui law tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ zuhˬ. Nyi ma maˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, k'oˆ yaꞈ tuˬ, yaw yaꞈ tuˬ, te yaꞈ tuˬ, te hpiˇ tuˬ leh luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve law. Ca taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ piˇ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve keu a laˇ ve chaw, nyi ma maˇ dawˇ zuhˬ k'o ngaˬ hui chi uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a k'oˆ ve maˍ laˇ ve. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ zuhˬ ve pa taw, luˬ sheˍ seˇ toˍ, luˬ puˇ seˇ toˍ maˇ heˆ, chaw oˉ k'oˍ teˇ shiˍ shu aꞈ kehˉ mvuh ve nyi ma maˇ zuhˬ chi saiˉ ve hpehꞈ pa taw, Sawˉluꞈ chi g'a ce k'ai taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va. Yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ maˇ te tcuh laˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ maˇ chaweh chaw yawˇ geh maˇ chehˇ hpaw e ve awˬ hk'aw lo, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, yawˇ geh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi g'aw nyi sheˍ leh, 600 g'aˇ cawˬ sheˍ law ceˇ. Oˇ, ngaˬ geh 600 g'aˇ cawˬ sheˍ law k'oˆ leh, yawˇ nyi ma k'awꞈ uiˍ chehˇ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve aꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpaw k'ai ve aꞈ, yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ geh lo maꞈ yaˇ 600 cawˬ ve aꞈ nyi ma uiˍ ve, uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ ha laˇ ve ceh kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ cawˇ ve, maˇ dawˇ haˍ puiˉ law le. G'uiˬsha g'aˇ maˇ va ve pa taw, yawˇ lehˬ shonˇ k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi yawˇ chaw maˇ dawˇ nyi puiˉ le. Hk'a dawˇ tawˆ-e k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, Sawˉluꞈ chi. Maˇ pa taw le k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ maꞈ yaˇ shiˍ leh maꞈ bawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˆ leh maˇ g'aˇ sheˍ. G'aˇ g'aˇ yuˬ g'aˇ yuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'aˇ. G'aˇ yuˬ te k'o, caˇ paˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve k'o, g'a bawˆ g'aˇ te uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ. Oˇ hk'e ve htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ hk'a leh caˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ leh bawˆ g'aˇ tuˬ yawˇ maˇ k'oˆ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ nawˬ hui. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ tuˬ caˇ nyi, caˇ tuˬ caˇ ve chaw oˇ hpaˇ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Caˇ tuˬ caˇ ve chaw oˇ hpaˇ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ caˇ haˆ jawˇmawˇ kawˆ ve pa taw, meuꞈ jaˇ kaꞈ maˇ caˇ haˆ leh awˬ g'aˇ nuˇ-e te leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yuˇ maꞈ bawˆ kuiˬ suhˉ cehˬ awˬ hk'aw lo pehˇ teˇ hpoˆ hpoˆ-a ve, pehˇ kanˉ yuˇ hpoˆ-a ve k'oˆ lo naˉ, oˇ ve aˬ mawˬ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve caˇ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ caˇ haˆ jawˇmawˇ aꞈ kawˆ ve. Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ, Oˇ pehˇ hpoˆ hpoˆ-a law neˬ k'oˆ leh pehˇ hpoˆ coˇ ve a juˇ sheˍ leh pehˇ g'uiˬ caˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ caˇ haˆ. Awˬ lawn k'o, caˇ tuˬ caˇ ve chaw g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ Sawˉluꞈ k'oˆ-a ve pa taw, oˇ hk'e te k'oˆ hkanˍ ve pa taw, oˇ teˇ hkui Yawˇnaˍtanˍ yawˇ maˇ chehˇ. Chehˇ pa taw, Yawˇnaˍtanˍ chi caˇ ve caˇ leh maꞈ bawˆ ve bawˆ ve maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh tuˉ tanˇ leh na nyi le. Uˇrenˍ leh Tuˇmeˍ k'oˆ ve k'awꞈ peꞈ-a pfuhˇ ve le. Ngaˬ hui nehˬ awˬ pa awˬ yaˇ yaꞈ ve k'o, chi Uˇrenˍ a cuˇ leh maˍ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ ve k'o, Uˇrenˍ a cuˇ leh Tuˇmeˍ a cuˇ leh maˍ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh bon k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui nehˬ awˬ pa awˬ yaˇ yaꞈ ve k'oˆ ve, k'o a shu yaꞈ ve le k'oˆ k'awꞈ na nyi htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ chi pehˇ g'uiˬ caˇ ve law. Oˇ ve a yaꞈ ve, oˇ ve teˇ hkui yawˇ g'a k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, Sawˉluꞈ maˇ dawˇ nyi puiˉ, naˍ taweh k'oˆ ve, maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ caˇ ve chaw g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ maˇ na ve te maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ ve te ve le, maˇ seˍ maˇ cheˬ naˉ maˇ dawˇ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi ve yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, yawˇ shonˇ paˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ k'o yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ ceh mvuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ ceh hteˇ ve, nyi sha ve daꞈ ve, nyi ma k'awꞈ jaˇ. Daˍviˆ yawˇ ve aˉ hk'aw lo gaˬ laˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ htaꞈ yawˇ piˇ caˇ te ve, yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ Maˍraˇ htaꞈ piˇ caˇ te ve, heuˆ daꞈ tcuh te ve naˇ naˇ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve a, ngaˬ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ Daˍviˆ chi heuˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ bawˆ tcuh oˇ suh piˇ yawˇ hk'e te dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ tcuh leh awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve, yawˇ ve awˬ nyi ma Miˉhkeˍlaˆ, Miˉhkaˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o teˇ pawˆ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ jaˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ Sawˉluꞈ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ ve Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ Miˉhkaˍlaˆ Daˍviˆ htaꞈ dawˇ cawˇ ve g'a mawˬ leh Sawˉluꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ ve le k'o, Daˍviˆ htaꞈ va htaw g'a-oˬ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ Miˉhkaˍlaˆ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve awˬ guiˬ meuˇ 100 maˬ ca yuˬ-e laˇ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ hkehˉ hpu maˇ loˍ k'oˆ ve. Daˍviˆ k'o, ngaˬ hui maꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, awˬ hk'eun a maˇ uiˍ ve, awˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ a heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ yaˇ miˇ piˇ laˇ. Hpiˇliˇtiˆ chaw ve awˬ guiˬ meuˇ 100 maˬ yuˬ-e laˇ k'oˆ ve. Sawˉluꞈ ve oˇ naˆ yaꞈ hk'aw dawˇ nyi-a ve aˬ htoꞈ ma le. Daˍviˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca bawˆ-e k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw tiˇ pehˍ piˇ, Daˍviˆ suh piˇ k'oˆ ve nyi ma oˇ hk'e te cawˬ leh chi hk'e te dawˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh hkawehˉ ve, nyi ma k'awꞈ ve suh tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, nyi ma chi lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ tuˬ leh yawˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'o shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma hpehꞈ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ nyi ma k'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma k'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ shinˉ maˇ cawˬ. Taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ lehˉ k'awehꞈ dawˇ leh, nawˬ chi ve te pon, chi ve chi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chi hk'e te shawˍ baˬ laˇ ve mehˬ, chi ve pon chi ve chi hk'e cawˇ ve mehˬ k'oˆ leh, shawˍ baˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw ca cawˬ puiˉ ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ hpawˇ cawˇ pa taw shawˍ baˬ shawˍ pfuhˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te shawˍ pfuhˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha maˇ g'a, uiˍ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw maˇ hteˇ, nyi ma k'awꞈ ve pa taw hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'a nyi ma maˇ k'awꞈ tuˬ loˍ ve. K'o k'o, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma maˇ daꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, hkawehˉ puiˉ ve. Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ tiˇ pehˍ ve, yawˇ nyi ma sha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve k'awꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, hkawehˉ ve, hk'aˬ hk'e ve hpaˇ le chi hpaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw le chi, ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ a shu taˍ uiˍ ve hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, yawˇ aꞈ kehˉ shu haꞈ maˇ ve, yawˇ aꞈ kehˉ shu taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve nyi ma, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ te tuˬ leh yawˇ htaꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hkawehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ naˍ. Maˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ diˇ taˍ g'a pawˇ piˇ ve yoˬ. Shu g'a caˇ ve, shu g'a dawˬ ve, shu hpehꞈ ve, shu uiˍ la mvuh la ve, shu aꞈ nyi leh nyi ma sha piˇ ve, ha lehˬ piˇ ve, shu geh teˇ geh nyi ma taˍ piˇ g'a ve nyi ma chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve, hkawehˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ chi awˬ nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ, beuꞈ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ yaw a laˇ k'o kaꞈ, mvuhˇ htehˆ ve hk'e le laˬ ve le. Yawˇ beuꞈ a laˇ k'o kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ geh cuˇ pehˆ kaꞈ teˇ geh laˬ ve, maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ kaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ a laˇ k'o, geh cuˇ pehˆ te Daˍviˆ a tiˉ baˬ hpehˇ ve, Daˍviˆ suh tuˬ awˬ pon laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yawˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ te ve, maꞈ yaˇ a shiˍ leh kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ ve kaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ Daˍviˆ maˇ suh. Awˬ leh meuˇ yawˇ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha naˍ manˇ hk'a leh pfuhˍ a ve, G'uiˬsha hk'a leh leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha aˉ yaˇ hk'a leh piˇ a ve, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ce k'ai ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ k'ai ve le k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, nyi ma maˇ zuhˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, nyi ma k'awꞈ ve, hkawehˉ ve leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve, chi ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, yawˇ chi shonˇ k'ai ve lawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve nyi ma taꞈ hk'aˇ cawˬ k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ teˇ taw Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma pa taw uiˍ la mvuh la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le? Yawˇ geh lo kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo le, a nehˇ chehˇ, yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ maˇ g'a ve, yawˇ g'aˇ peu maˇ hpehꞈ ve, yawˇ a tawˍ a laˇ ve, yawˇ a hoˆ a laˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ behˇ taˍ maˇ g'a, hoˆ taˍ maˇ g'a. Yawˇ teˇ pawˆ teˇ hpeˆ dawˇ tawˆ e ve hk'e le ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hpawˇ lo yawˇ a hoˆ tiˍ taˍ ve hk'e le hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Daˍviˆ ve awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ te leh G'uiˬsha laˬ tcuh laˇ ve, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ haꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ ve awˬ pa Yeˍsehˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ suhˍ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kuˬ teh piˇ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kuˬ teh piˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ leuˆ k'oˆ ve, na nyi piˇ ve Yeˍsehˇ aꞈ, nawˬ yaˇ chi ceh teˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve, Aˬ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ, oˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve yehˬ k'a hk'aw a yiˇ maˇ taˍ ve, shawˍ baˬ ve, chiˇ baˬ ve, maˇ te gaˇ ve, yawˬ ehˉ ca hawˉ tcuh ve, Daˍviˆ, oˇ ve haˉ kuˬ e laˇ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw yoˬ tehꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Daˍviˆ ve awˬ pa awˬ to kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ a hteˇ maˇ ciˇ, maˇ ca dawˇ uiˍ le taˍ pehˇ a ve hk'e le. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ Sawˉluꞈ geh maꞈ yaˇ te chehˇ ve, Daˍviˆ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a yawˬ hawˉ tcuh maˇ laˇ, nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ca la ve le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ maˇ dawˇ uiˍ, shawˍ baˬ piˇ a ve, g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍviˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, ngaˬ pa lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ a laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ dawˇ uiˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve, yawˇ yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ hpiˆ na e cheˬ lonˉ a meuˬ shiˍ buˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ laˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lonˉ ma lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yawˇ, ngaˬ hui awˬ pa geh ve awˬ yawˇ, awˬ e geh ve awˬ yawˇ taˍ g'a e htaˇ, chi ma ma taˉ nehˆ le, awˬ laˬ awˬ laˬ ve awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve teˇ pfuhˇ ma awˬ niˬ maˇ yoˬ. Shu vuiˇ suhˍ loꞈ e gaˬ leh oˇ kaˬ lo myoˇ uˇ aˬ ve, oˇ kaˬ lo le yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve, oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw k'awꞈ paw tawˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'awꞈ te le. Awˬ e ve yaˇ loˍ hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ te leh htiˍ leh, htiˍ leh, htiˍ tawˆ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi shonˇ tawˆ la ve maˇ heˆ. G'awˬ tawˆ la ve maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o shawˆ hpeꞈ leh hkaˆ tawˆ piˇ ve ha k'aˉ jaˇ yaˇ ehˉ oˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ bvuhˇ tawˆ la ve, bvuhˇ tawˆ la ve, cehˬ tawˆ la ve, hk'a tawˍ laˇ ve, hk'a peu-eˬ cehˬ tawˆ la ve, tawˍ daꞈ leh tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aꞈ k'oˆ ve shu taˍ naiˬ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve, maˇ dawˇ uiˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha yaˇ neˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha pfuhˇ taˍ ve neˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ maˇ te g'a tuˬ ve awˬ lawn k'o chi, ngaˬ pa kaꞈ ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ k'oˆ tuˬ cawˬ ve tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve k'o, Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ hk'aˬ ma hoˆ tiˍ taˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˆ e gaˬ tuˬ yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ ma Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ chi, yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˍ ve tsuhˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, kanˉ te a k'o htaw ve k'aˉ ve k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ ca bawˆ-e yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca bawˆ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, hkawˇ hkanˇ Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ a maˇ shiˍ sheˍ naˉ, oˇ teˇ hkui shiˍ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, nawˬ htoꞈ ma shiˍ le. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve awˬ maꞈ te tawˆ la ve, maꞈ bawˆ la ve, awˬ pawˆ maˇ jaˇ-oˬ ve, teˇ ceuˬ k'o hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, a toˆ e cuˬ maˇ jaˇ-oˬ ve chaw, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ miˉ chaw ceh pfuhˇ leh juˇ hpfuhˍ taˍ ehˉ ceh kaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ca bawˆ g'aˇ tuˬ le. Sawˉluꞈ ve Daˍviˆ, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ vaˇ tuˬ awˬ pon Sawˉluꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˉ lawˉ pui teˇ hk'ehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ ceˇ, ngaˬ ca bawˆ-a k'oˆ ve, ca vaˇ daꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e yoˬ law k'o, yawˇ vaˇ laˇ k'o nawˬ htaˍ g'a tuˬ ve ngaˬ ve maꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'oˆ ve, chi ve kaꞈ peu taˍ naˉ leh Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ te luˬ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh-a ve law. Yawˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve, Daˍviˆ k'oˆ ve chaw yaˇ paˍ leh hpehꞈ teˇ maˇ heˆ, chaw kaꞈ chaw maˇ uiˍ-a ve pa taw, chaw kehˉ nehˆ tuˬ taˇ k'oˆ naˉ, chaw kehˉ nehˆ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ maˇ uiˍ-a ve. Chi pa taw yawˇ ve veuꞈ k'aˇ chi ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ feuˉ piˇ-a k'o, yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ, ngaˬ maꞈ maˇ bawˆ-e-oˬ k'oˆ la hehˉ dawˇ ve. Chi pa taw aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ-a ve, aˉ htaw piˇ-a ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a leh aˉ htaw ka leh yaꞈ k'aw juˇ-a nyi ve, juˇ maˇ laˬ k'ai maˇ laˬ, aˉ lonˉ nawˬ ve veuꞈ k'aˇ chi ngaˬ awˬ pon aˬ seˍ maˇ piˇ, ngaˬ veuꞈ leh maꞈ bawˆ maˇ g'a, ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ pawˆ Sawˉluꞈ k'awꞈ k'ehˉ hk'awꞈ piˇ leh, ngaˬ hui shiˍ-a ve hk'a shuˍ yoˬ. Lawˬ k'aˉ lo k'ai leh haˉ pui shiˍ g'awˇ leh yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma te leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ g'a bawˆ tuˬ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ to pui maˇ k'oˆ, tawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, Daˍviˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma te, yawˇ ve nyi ma chi tawˇ hkawˇ, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ maˇ te g'a k'oˆ ve awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Yawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chi, Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi ve htaꞈ veuꞈ-a htaˇ g'aˇ tuˬ k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ k'o, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ htaꞈ ca cheꞈ la htaˇ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ g'aˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te chaw chi hpaˇ maˇ g'aˇ. Ngaˬ geh chehˇ ve G'uiˬsha chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh chi ve maˇ g'aˇ kuiˬ ca cawehˬ k'oˆ ve, nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ awˬ pon hpu lawˇ gu laˇ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ ma te luˬ piˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai ve k'oˆ chaw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui te luˬ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ luˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, Daˍviˆ hk'a shuˍ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Daˍviˆ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ ve awˬ hk'eun maˇ heˆ. Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chaw, yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve yehˬ k'a ceh hpehꞈ ve. Yawˇ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ pa taw, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ g'a te ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Chi pa taw, Daˍviˆ k'oˆ ve chi awˬ leh paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ pon maꞈ yaˇ g'a te tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ ceh kaꞈ aˬ laˇ aˬ laˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ taˇ k'oˆ sheˍ. Jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ yoˬ. Senior aˬ laˇ, awˬ viˉ paˍ lonˉ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suhˍ g'aˇ peuˬ htaˇ mehˆ k'o, yawˇ ve awˬ taˍ maˇ gaˬ la taˍ. Yawˇ awˬ taˍ maˇ ca gaˬ la taˍ. Yawˇ awˬ pon ca sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve k'o, ngaˬ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Daˍviˆ htaꞈ haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve te yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ kaꞈ maˇ g'a. Nawˬ g'uˇ suhˍ awˬ viˉ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ a sheˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ tawˍ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve naˍ manˇ pfuhˍ piˇ a ve chi ve g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Daˍviˆ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw sheˍ ve yoˬ. A tuˉ e cuˬ maˇ cawˬ sheˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, nuˇ nehˆ jaˇ ve, nuˇ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ la htaˇ, Daˍviˆ htoꞈ ma te chehˇ le k'o, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ te chehˇ ve maˇ heˆ. Maꞈ bawˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ te tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ. Yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yawˬ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ yaˇ g'uiˬ awˬ yawˬ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ te jaw, yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ law. Yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve aˬ toˉ e coˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ yehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ shawˍ ve awˬ hk'aw lo, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Daˍviˆ chi yawˇ htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ ve, tawˍ tiˍ taˍ ve, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ maꞈ maˇ bawˆ tuˬ, yawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon tawˍ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ piˇ tuˬ ve k'aw jaw, Daˍviˆ htaꞈ piˇ tuˬ ve jawˇmawˇ, Daˍviˆ awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve awˬ ceuˬ chi Daˍviˆ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve, shu awˬ pon maˇ heˆ. Daˍviˆ maˇ uiˍ sheˍ pa taw awˬ viˉ paˍ lonˉ a piˇ a k'oˆ ve maˇ cawˬ. Daˍviˆ htaꞈ hk'a g'a piˇ tuˬ G'uiˬsha gu a ve chi Daˍviˆ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ awˬ bon hk'a dehꞈ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ shu awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pon. Chi pa taw ngaˬ hui Sawˉluꞈ hk'e le nyi ma i leh le, nyi ma uiˍ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma chi k'awꞈ leh maˇ k'oˆ, shonˇ k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Daˍviˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le k'o hpehꞈ g'a ve yoˬ, te g'a ve yoˬ k'oˆ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui tawˍ ve tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ law le. Ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ Sawˉluꞈ htaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ awˬ hk'aw lo cheꞈ daꞈ chehˇ ve hpuiˇ naˆ ehˍ ve hpawˇ lo tiˉ chehˇ leh, naˆ ehˍ ve htaꞈ g'aˇ tcuh ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ lehˬ awˬ hk'aw lo cheꞈ daꞈ chehˇ ve hpuiˇ hpfuhˇ ve teˇ hkeh htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 suhˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. Nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon nyi ma k'aw ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw keu leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon chi ve htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ a hk'oˆ yeˇ ciˉ piˇ maˇ ve, teˇ g'aˇ k'o chi mehˇ piˇ a ve maˇ heˆ. Lehˬ Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ g'a ve a hk'oˆ yeˇ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ shiˉ kuiˬ gaˬ k'o, Daˍviˆ awˬ bon ciˉ g'a maˇ ve k'oˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve, cawˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Tcuh k'ai hpfuh le, bawˇ shiˍ tcuh k'ai hpfuh mvuhˇ hpe lo taˆ e puiˉ ve pu bawˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ sheˆ laiˉ ceuˬ hpeh suhˉ leh awˬ hkawˇ k'a tiˉ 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 te kuˬ leh hawˇ chehˇ ve, teˇ hkui k'o, hpfuhˇ e ve teˇ shiˍ hpeh taˆ piˇ a ve, oˇ ve aˬ nyi k'o yaˇ ehˉ awˬ moˍ lonˉ yuˬ ehˍ g'uiˇ laˬ leh ca g'uiˇ vuiˬ la ve, awˬ vuiˬ a leh k'awꞈ k'oꞈ e a laˇ k'o teˇ pawˆ hk'a biˇ k'awꞈ meuˆ keu leh k'awꞈ hpeh tsuhꞈ leh, le nawˉ e ve teˇ shiˍ k'awꞈ hpeh taˆ piˇ a ve nyi a htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ hpe lo taˆ e laˇ k'o yawˇ ha lehˬ jaˇ ve le le. Teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'uiˇ vuiˬ la ve awˬ moˍ lonˉ chi hk'e te hawˇ chehˇ ve ceˇ. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui gaˬ leh yawˇ tcuh k'ai hpfuh teˇ hpaˍ le bawˇ shiˍ k'awꞈ meuˆ keu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ htawˇ teˇ g'aˇ tcuhˆ tiꞈ a leh, A viˉ paˍ, a viˉ paˍ, a viˉ paˍ k'oˆ leh ca kuˬ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le yaˇ miˇ a k'oˆ ve, tcuh k'ai hpfuh naˆ ehˍ ve k'o mvuhˇ hpe a taˆ e puiˉ leh a k'oˆ na ve ceˇ. Tcuh k'ai hpfuh bawˇ shiˍ naˆ ehˍ, pu bawˇ naˆ ehˍ ve k'o mvuhˇ hpe a taˆ e puiˉ leh a k'oˆ, yaˇ miˇ-oˬ, hpfuhˇ ehˍ ve, naˆ ehˍ ve, nyiˉ ehˍ ve, nawˉ ehˍ ve, hk'aˬ hk'e ve maˇ caˉ daꞈ. Tcuh k'ai awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇ haw chi ve aꞈ pa taw, bawˇ shiˍ chi taˆ e ve, naˆ ehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ keu a piˇ a k'o, taˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Bawˇ shiˍ mvuhˇ hpe lo taˆ e ve k'oˆ ve chaw, awˬ shuˉ aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ la ve, shu aꞈ kehˉ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi awˬ le, paw sha ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, daꞈ ve k'oˆ ve awˬ peuˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ. G'a ve awˬ peuˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma ve aꞈ caˉ daꞈ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui geh a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ miˬguiˬ htaꞈ g'a taˉ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, Peuˬ baˬ leh kaˉ naˉ 3 kaˉ naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh lo loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la leh chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw, Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve Awˬ pa k'aw jaw hk'oˆ lo ngaˬ Awˬ pa geh meuˇ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha geh meuˇ taˍ ve hk'e, g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo ngaˬ geh meuˇ tuˬ ngaˬ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo chehˇ la tuˬ lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui geh lo yawˇ chehˇ la ve htaˇ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha geh g'a chehˇ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ tcuh laˇ tuˬ ve, meuˇ tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ mehˆ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, Daˍviˆ geh chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Sawˉluꞈ hk'a shuˍ shonˇ k'ai gaˇ laˇ? Daˍviˆ hk'a shuˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? Teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh chehˇ tcuhˇ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.